No nii, on taas kord kätte jõudnud reede ja olete taas kord saatud kuulema Rannaväljaande podcasti. Tere tulemast, mul on hea meel, et siia episoodile olete jõudnud. Me oleme nüüd jõudnud enda hooajaga poole peale, ehk kuuenda episoodini. Ja minu mõelest on selline perfektne aeg igasuguse tagasiside kuuldavõtmiseks ja vajadusel asjade kohendamiseks. Nii et seda me ka tänas episoodis teeme, kuid enne veel suuretanud karjääristuudiale, kes on selle podcasti tehniline partner ja aidanud kogu setti meil siin püsti panna ja hoolitseb sellest, et need episoodid reaalselt teie ka iga nädal jõuaksid. Nüüd üks asi, mis minu mõelest meie selle formaadi puhul võib olla veidikene vajaks kohendamist, on see esimene osa, mis on algselt väga hea mõttega olnud ja sellest on sujuvalt saanud selline Maria räägib sellest, mis tal parasjagu pähe tuleb segment. Nii et ma tahtsin, et see annaks mingisuguse päriselt ülevaate ka ja sel põhjusel on mul täna teile väikene varietee. Erinevaid viimase sündmuseid, ma isegi ei tea, kas see on õige sõna, inglise keeles variety, selline paras valik asjadest, mis on toimunud. Selle nädala, alustame siis kõvadest uudistest, saame need, noh, ajakirjandus nimetatakse neid kõvadeks uudisteks, ehk põhimõtteliselt suurte inimeste teemad, igavad teemad, tihti sellised poliitilised teemad, aga tõsised teemad, millest vahel lihtsalt peab rääkima, nii et olgu need siin kohal mainitud. See nädal algab meil siis 9. maiga ja tegelikult me ka salvestame seda 9. maili esmaspäeval, mis tähendab, et see, kuidas meil see 9. mai teema lahti rullub, ma veel täpselt ei tea. Seda saame näha ja kui keegi siis kursis ei ole, siis 9. mai on tähistatakse teatud hulga inimeste puhul, kui Venemaa võidu püha natsi Saksamaa üle ja sellest on väga palju juttu olnud, sellepärast, et praegu see Ukraina olukorra valguses on meil on siin aruteluks igasugused sümboolika teemad ja noh, minu jaoks praegu laivis reaalajas ongi lihtsalt ilmunud teateid sellest, kuidas politsei valmistub ja näiteks täna salvestusele tulles oli terve numbes, sellepärast, et filtritee on kinni ja ma sain aru, et sinna pronksõduri juurde ei lasta inimesi autodega, nii et see on see nii-öelda igapäevane aspekt selle juures. Aga see on lihtsalt selline asja, et sa tahad olla kindel, et sa tead, mis toimub. Sa ei taha eksida faktidega, kui keegi räägib 9. mai sündmustest ja sellest on väga-väga palju räägitud. Järgmine teema läheb natuke rohkem minu nii-öelda ballparki ja on üks asjadest, mis huvitab mind puhtalt sellepärast, et ma õpin ajakirjandust. Aga minu mõelest ajakirjandus või no see, mis ajakirjandus toimub, seda on hea noore inimesena teada, sest üks kõik, mis eriala sa õpid, kuidagi on kõik erialad riburadapidi ajakirjandusega ka seotud või need teemad kuidagi ühtivad, nii et piklugu lühikesena, kuidas ma nüüd seda nagu kokku võtan, juhtus siis selline asi, et Eesti Ekspress avaldas ühe artikli, mille kohta neile kahele Ekspressi ajakirjanikule ja Eesti Ekspressile üldiselt esitati trahv. Öeldakse esitati trafiti neid, saad aru, mis ma mõtlen, ja seal on, või noh, tegu oli siis artikliga, kus räägiti rahapesu kahtlustustest ja ühesõnaga selline teema, mis ikkagi teenib inimest avaliku huvi ja siis oli, no see oli täpselt nii, et eelmine päev oli olnud pressivabaduse päev ja Eesti oli ajakirjandus, on see ajakirjandusvabadus, õige termin ma loodan, selle koha pealt neljandal kohal, kõik rääksid sellest vau, ja siis järgmine päev trafiti Eesti ajakirjanike sellepärast, et nad rääkisid asjast, millel nende hinnangul oli avalik huvi, kuna ka selle teema puhul asjad lähevad ülitehniliseks. Isegi ERR Meedialiit tegi oma avaliku pöördumise, mida, kui ma seda tead, et laivis nägin, siis ma olin ka mingi okei, vau, asjad on väga ametlikud. Aga ma leidsin ühe hea artikli, mis lihtsalt seletab võib-olla selle tehnilisema poole ära, juhul kui, ma ei tea, sul tuleb koolis näiteks sel teemal arutelu või sa tahad lihtsalt mõista, mis seal täpsemalt juhtus, siis ma linkin selle alla video kirjeldus. Liigume edasi veidike pehmemate teemade juurde, see nädal on Eurovisioon. Kui ma ei eksi, siis kas mitte teie jaoks reaalajas ei ole homme Eurovisiooni finaal? Ma ütlen ausalt, teate, ma olen päris aus. Minä ei ole kunagi suur Eurovisiooni fänn olnud. Okei, vau, üli traagiline, Maria, mis mõttes. Ma olen alati pigem on see, kes lihtsalt seda selle show pärast vaatab finaali õhtul, sest sa näge, sest mu sõbrad vaatavad, mu lähedased vaatavad ja siis ma vaatan seda lihtsalt koos nendega, et kaas elada. Küll aga asi, mille pärast ma olen väga elävil, on Evert Poomi video, sest ta tegi oma Instagrami stooris väikse teaseri, et ta kavatseb Eurovisiooni teemadel ühe videoga välja tulla. Nii et kas see on imelik, et ma ootan
Evert Pommi videot Eurovisiooni kohta rohkem kui Eurovisiooni ennast? Võib olla, aga igal juhul kavatsen ma lihtsalt puhtast sportlikust huvist ja kindlasti ka seda finaali jälgida, nii et järgmise nädalal saame arutada võitjate üle, kui mul selle üle huvi on, eks näis. Ja viimane teema, mis ma tahtsin mainida, mis on, nagu ma otsusin, et ma tahan teha nii, et meil on need on tähtsad teemad, meil on mõned pehmed teemad, millest kõik räägivad ja siis nagu ma võtan endale selle vabaduse rääkida ühest asjast, mis lihtsalt mind isiklikult väga-väga huvitab, eile sattusin ma vaatama maski saate finaalsaadet. Ma isegi ei saanud aru, et see oli finaalsaade. Ja siis seal need kolm tegelast laulsid, seal oli mingi hirv, ahv ja malekuningas. Ja lihtsalt ma ei ole kunagi seda saadet vaadanud, lihtsalt sellepärast, et kuidagi reaalajas ma ei sattu teleke ette see kellaaeg ja järgi mul ei ole ka olnud nagu nii suurt huvi vaadata. Ja siis ma sattusin seda vaatama. Ja siis sealt kukkus, hirv kukkus välja finaali, läksid siis malekuningas ja ahv, sinine ahv ja hästi palju pakkumisi oli tehtud sinisele ahvile, et see on Franz Malmsten. Ja miski pärast, olles mitte kunagi seda saadet vaadanud, otsustasin, et jaa, mina arvan ka, et see on Franz Malmsten. Mul oli selline sisetunne, et okei, et see võiks Franz olla küll. Ja ülla, kes see võitis maski saate? Franz Malmsten. Ja saladuskattel võin öelda, et me oleme teda väga pikalt üritanud ka siia saatesse saada. Ja kogu aeg oli see jõud, et jaa, mul on võtted on ju. Ma nagu ei kahtlustanud midagi, sest näitlejal võtted ei ole just nagu kõige kummalisem olukord. Ja siis, kui ma eile sattusin teleke ette ja ma sain aru, et okei, sinine ahv võitis ja nüüd ma saan teada, kes on. Ja see oli Franz Malmsten, siis mu üllatus lihtsalt see oli nii suur ja nüüd mul on suurem tahe kui kunagi varem see saatesse saada. Nii et kui te seda kuulate, kui te tahaksite Franzu siin saates näha, siis minge kirjutage talle, hei, millal sa juba Maria podcasti tuled? Sest meil on olnud väga keeruline leida ühiseid kuupäevasid. Ja kui see üks päev juhtub, siis ma olen väga-väga õnnelik. See on selline väike teaser teile, aga minu mõelest oleks päris vinge külaline. Eriti nüüd, sest nagu ma tahan teada, mis tunne on selle maski all laulda. Kuidas see saade välja näeb? Kas sa pead nagu mingi lepingu sainima, et sa ei tohi kellelegi öelda, et sa osaled seal saates või nagu kuidas see käib? Mul on palju küsimusi. Nende kaadritaguste kohta. Ühesõnaga, see on meie väikene varietee selle nädala sündmustest. Ma kuidagi tundsin, et see nädal toimus nii palju ka, et ma oleks tahtnud igast asjast kuidagi kinni hakata, aga selline oli minu valik see kord. Ja tegelikult tänases udujutusegmentis me natuke räägime Metgaalast ka, nii et kui sa tunned, et see on ka päregu selline aktuaalne asi, siis ma kindlasti ei unustanud seda ära, aga meile tuleb täna külla Liina, pika nimega Liina Ariadne Pedanik, ühelt poolt Eestis tuntud artist, teiselt poolt minu väga hea sõbranna ja me lihtsalt räägime temaga erinevatest teemadest, elust, olust ja sellised nii hea vestlus, nii et ma loodan, et teil on sama hea vibe kui meil oli peale seda salvestust, nii et annan sõna järje edasi ise endale. No nii, meil on studiosse jõudnud Liina, ehk pika ametliku nimega Liina Ariadne Pedanik. Ma ikkagi tunnen, et kuna meil on selline formaat, väga interview. Ja siis ma nimetan su nime ära, et sa oleks nimetatud out of the way ja me saame vabalt edasi suhelda. Nii et aitäh, et sa minu podcasti leidsid aega, et tulla. Nii tore, et sa kutsusid. Me just rääkisime ka Liinaga, et me ei ole üksteist nii ammu näinud ja ma arvan, et see mängib täna meie kasuks. Sellepärast, et nagu, mul on siin nii palju küsimusi, mis ma lihtsalt tahaks sulle niisama esitada. Nagu ma tahan teada, kuidas sul läinud on, mis sa teinud oled. Nii et see on isegi päris hea nüants, et me mõnda aega ei ole saanud catch-upida ja jutustada. Kuidas sa ennast tunned? Millal sa viimati podcastis käisid? Kuidas on ka pinged üleval, mis on vaja välja saada või on hästi? Ma käisin viimati podcastis alles mõni aeg tagasi, aga enne seda mul jäi päris big pausis, aga video podcastis. Mm-hmm. Ma ei mäleta, millal ma viimati käisin. Nii et see on nagu kaks juke. Ma just tahtsin öelda, et pinged raputame välja, täpselt. Meil on isegi Bella siin stuudios tegelikult, kes on nüüd koostundlikult oma kotikesseroninud, mugavalt ennast sisse seadnud. See on nagu väike live publik isegi tegelikult. Nii et kui videovaatajad vahepeal avastavad, et Bella meil siin ringi jookseb, siis ta on siin, et head tuju üleval hoida. Täpselt. Räägi, kuidas sul läinud on. Tööalaselt isiklikus plaanis I want to know it all. Oh, kus ma alustan? Mul tegelikult on väga hästi läinud, aga see, ütleme nii, et nüüd kui me olime pikemalt Ameerikas, siis see USA-st tagasi tulek on alati raske. Just nagu üks asja on see ajavahe, mis seal on, on ju. Aga teine asja on see, et ütleme nii, et see on kergelt öeldes depressiivne on seal tagasi tulla, sellepärast, et seal on kõik nii tore, ilma on ilus, sõbrad ja siis ma tulen tagasi Eestisse.
ja siin on hall enamus ajast veel. Aga nagu see on võib-olla alati selline raskem osa, millega ma ütleme nii tegelema pean alati, kui selline kõrgem hetk on. Aga muidu mul on väga hästi läinud. Muusikaga tegelen edasi samamoodi, nagu ma olen tegelenud siiani. Nii et kõik on väga tore. Ja ma olen nüüd abielus, mis on wow. Abielu naine on stuudiasse tulnud full on. Ei nagu, nii haigen mõelda. Ma küsin sult enne salvestust ka, et kaua te olete Martiga koos olnud ja kõike seda. Ja kui ma üritan nagu mõelda selle peale, et te olete abielus, mul ei mahu pähese. Sest ma kujutan ette seda hetke, kui nagu Marti sind meie nagu YouTuberite seltskonda tutvustas esimest korda. Ja. Kui ma teid esimest korda baarina nägin ja nüüd mõelda, et sul on sõrmus sõrmes. Ja sa oled abielunaine. Nagu, kui tihti sa teed kodus seda nalja, et sa oled mingi jaa mu abikaasa? No praegu on täpselt see honeymoon phase. Mm-hmm. Ehk siis me kõik ikkagi, Marti toob mulle hommikuti süjavoodisse ja kohvi ja see on hästi nunnu. Ja selles mõttes on jah selline kuidagi teistmoodi tunne on küll praegu, et selline hästi nagu kuidagi ühtekuuluvustunne on suurem ja kindlasti on hetkel veel see abielu mõistes see roosade brillide faas. Kuigi nii palju otseselt ei muutunud, aga ikkagi on selline, ma ei tea, tore on. Mulle väga meeldib. Meil on ikka see, et ma olen oma abikaasale järgi või ma teen oma abikaasale süüa, nii et selles mõttes on tore. Mulle väga meeldib. Ma ütleks, et sul on ka selline abielu glow peal, sest minu mõelest alati, kui inimene kui inimesed lähevad suhtesse, siis öeldakse, et jaa, sul on siuke eriline glow, aga minu mõelest nagu abielu ajal vähemalt sinu näitel tundub, et siia tuleb mingi ekstra kiht sellist rõõmu ja head tunnet ja ühtekuuluvustunnet nagu sütsid peale. Ja kui suures äktes USA-s tagasi tulemisest, siis minul ja mõel oli täpselt sama asi. Kui me käisime nüüd jaanuaris esimest korda elus Ameerikas, New Yorkis, sealt tagasi tules me tundsime, et elul reaalselt ei ole mõtet enam. Ja, see on väga raske. See on täiesti eraldi tunne ka veel minu meelest, sest nagu kõik, mis me tegime mingi esimesed kuu aega Eestis, oli, et me vaatasime neid New Yorki stoorisid uuesti. Üle lihtsalt. Ja, sest sul on emotsioonid on lihtsalt nii kõrged, kui sa seal oled, sest et noh, ma ei ole otseselt tunnud ühtegi korda nii tugevat seda efekti, kui ma olen võib-olla kusagil niisama puhkusel käinud kas Kreekas või ma ei tea, Hispaanias. Aga kui ma olen Ameerikas käinud, siis lihtsalt iga kord, kui ma tagasi tulen, võib-olla on vahe selles, et me oleme seal mitu nädalat korraga, aga lihtsalt see tagasi tulek on maru raske. Mm-hmm. Kauad üldse praegu seal kokku olite? Kolm nädalat olime. Te käite iga kord päris pikaks ajaks on ja ma mäletan viimast korda, ma loodan, et see oli viimane kord, kui Marti veel vlogis ka seda ja te käisite nagu mitu kohta on ju läbi ja süksel nagu, no ma ei tea, kas roadshipil on õige öelda, aga ringreisil mööda Ameerikat ja te käite iga kord nii pikaks ajaks seal, jah? Me üldjuhul esimene kord, kui me käisime, me olime poolteist kuud, nii et see oli nagu eriti pikalt. Põhimõtteliselt aga... võid samasti elama sinna jääda. Ja, no see on nii kaugel, ma nagu ise tunnen, et mul ei ole mõtet minna sinna nädalaks. Et kui ma juba lähen sinna ja see on see ajavahe, et siis lihtsalt võtta see hetk ja minna juba kaks nädalat on nagu selline kuldne miinimum meie jaoks. Et kui me Henriga olime ka, siis me olime tegelikult ka vist kaks nädalat. Muidugi me tulime tagasi varem tänu korona, aga ikkagi selline pigem kaks nädalat on selline miinimum. Mis teema teil üldse selle Ameerikaga on? Et ma tean, et Marti on oma videotas palju sellest rääkinud ja nagu just sellest perspektiivist, et sisulooja olles ta tunneb, et seal ta võib on ju kõike teha ja teda ei mõisteta seal hukka, aga mis see sinu pool sellest loost on? Mis sind sinne nii väga tõmbab? Hästi veider ongi see, et me Martiga mõlemad kuidagi oleme sellised inimesed, kes meil on see ühtne USA armastus ja ma tean, et Martil algas see nagu muusikast ja kõigest sellest sinna minekuga, aga minul oli, tead, väga, väga jõustune vastus, aga ma vaatsin väga palju Disney Channelit, kui ma väike olin. Ja sa olid Hanna, üks nendest. Ma olin üks nendest, piinlik, aga Hannah Montana ja kõik sellised asjad, kui sa kasvad selle kultuuriga ülesse, siis miski kuidagi alati tõmbab sinna poole. Et ma rääkisin oma emaga ka sellest üks päev, just mu ema ütles ka, et tead, nii kaua kui sa väike olid, ma mäletan, kuidas sa alati ütlesid, et sa tahad kunagi Ameerikasse minna. Ja et see on nii naljakas, et me nüüd Martiga tegelikult see on nagu meie selliseks kohaks kujunenud. Ja USA puhul on lihtsalt see, et seal on nii palju inimesi ja mitte kedagi ei koti. Ma võin käia kasvõi see jänese müts, millega ma, mis mul Instagramis oli, ma oleks pidanud seda näenda pähe panema. See on ikooniline olnud. On ju. Demit. Aga ma, jah, ma tunnen, et nagu kui ma kannan seda
kas või seda jänesmütsi, kui me kasutame seda siis näitena, et ei ole sellist asja, et inimesed vaatavad sind veidralt või et keegi nagu vaatas, et mis sul viga on, et miks sul selline müts peas on, vaid inimesed pigem teevadki sulle komplimente. Et paljud ütlevad, see on selline fake viisakus ja et ta ei ole päris selline, et ameerikased on nii feigid ja kõige sellega, aga minu arust see on selline nagu vahva elementaarne viisakus ja see on nii tore just, et nad ongi nagu avatud ja kui ma käisin selle mütsiga poes, inimesed olidki mingi, oh, nii lahe, et su müts teeb mul tuju täiega heaks või et mulle väga-väga meeldib sinu müts ja kui ma panin selle mütsi pähe Eestis, see ei olnud kaugeltki nii, nad lihtsalt jõlitasid mind ja vaatsid, et mis sul viga on, vana sa oled, miks sa sellist mütsiga annad, et kuidugi see, et sa saad olla kes sa ise tahad seal. Mm-hmm. Ja see on suuresti mind võlunud, ma arvan, ka Ameerika juures. Plus need võimalused. Jaa. Aga kas sul vastu pidi ei ole nagu seda efekti, mis minul isiklikult oli, kui ma need 5 päeva seal New Yorkis veetsin, mis on nagu mitte midagi teie reiside kõrval on. Ja. Kas sul ei teki seda, et see on nii suur, et nagu ma olen mitte keegi, et see kõik on siin nagu nii, noh, võibolla teie jaoks ei ole isegi see enam nii võõras, aga et nii hoomamatu või need samamoodi, nagu sa tõid välja, need võimalused ikkagi tunduvad piisavalt realistlikud, et need motiveerivad sind. Tead, pigem mulle meeldib see tunne, sellepärast, et tahes tahtma, et ikka on Eestis see, et kui sa oled saavutanud mingi teatud jälgijaskonna, siis ükski kuhu sa lähed, inimesed nagu jõlitavad sind natukene mm-hmm. ja see võib olla vahepeal natuke ebamugav, eriti kui sul on näiteks sotsiaalne ärevushäire nagu minul, et siis lihtsalt see, et ma lähengi sinna ja ma saan selle reaalsuskontrolli hetked, aga ma olengi mitte keegi, ma olen üks väike osakene lihtsalt sellest suurest maailmast, et see on nii tore ja vabastav just, mis ma leian selle juures, nii et pigem see mängib kuidagi kasuks selle poole pealt. Kui sa peaksid andma parima sellise nipi või tähelepane kui inimesele, kes läheb esimest korda Ameerikasse, siis mis sa oleks? Võta aega, mine pikemaks. Kogu raha, sest see on maru kallis. Seda läheb nii kui nii, seal on väga palju. Seda läheb palju. Ja viimane asi on see, et tegelikult kõige lemmikum osa, mis me oleme eelnevalt Martiga teinud nüüdseks juba 2 korda, 3 korda, ma isegi ei mäleta, on see, et rentida automaja ja sõita Highway 1-ni mööda rannikud siis San Franciscost LA-ni. Kuidagi see automajaga sõitmine on meie lemmik olnud, et me tegime, Henriga tegime ka seda sama asja läbi ja see oli nii tore, nii et me oleme nüüdseks seda ja päris mitu korda teinud ja see on selline üks kõige meelde jäävamaid kogemusi kindlasti. Ja kui ma veel ühe asja lisan, siis kui sulle meeldivad lõbustuspargid, siis Orlando parim koht, kuhu minna. Kas siis New Yorkis oled ka kunagi käinud? Jaa, me käisime esimene USA reis, mis meil oli. Me käisime 2 päeva New Yorkis ja maru külm oli, sest me käisime niimoodi, et meil oligi planeeritud, me ju kõik, me läksime Floridasse, me läksime LA-se, ehk siis mul ei olnud väga talveriideid kaasas. Ja see, et me saime käia seal päriselt nagu 2 päeva New Yorkis olla ja me sattusime täielikku mingi tormi ajal sinna. Nii et see oli väga selline vahva kogemus, et mul oli ainult mu bomber oli kaasas. Ja siis kuna sellel ajal meil Marti plus Liina oli veel täies hiilguses, siis me küsisime ka, et eestlased, kes te olete, me läheme nendesse linnadesse, kui te olete seal, saame kokku, näidake meile oma kodukohta ja siis me olimegi tegelikult mõlemad päevad 2 hästi lahedad tüdrukuga. Nii et nende vanemad olid diplomaadid ja siis me saimegi nendega seal, nad näitsid meile igal pool ringi New Yorkis, viisid meid nendesse turistikohtadesse ja ma sain nende salli laenata. Ja et see oli väga vedas. Räägi lühidalt, kuidas abiellumine USA-s välja nägi. Kui keegi ei tea, siis nüüd selleks hetkeks teil vist ei ole veel ka seda eestikeelset videot välja tulnud, aga Marti tegi ingliskeelse video selle kohta, nii et kui keegi tahab pilti silmeta saada, siis ma jätan selle alla kirjeldusse, aga nagu kui sa mõtled kogu selle kogemusele, kuidas oli? See oli imeline. Kui ma peaksin sulle ühe sõnaga kokku võtma, siis see oli imeline, sellepärast, et me olime 2 kesi. Ja ma arvan, et see oli selline hetk, kus me saime lihtsalt võttagi nagu isendale ja olla natukene isekad, kuna me oleme kõik kogu aeg jaganud kõigiga tervet oma suhet, nii et see oli selline tore hetk. Muidugi me jagasime seda hiljem
ja me jagame seda veel detailsemalt edasi ka, aga lihtsalt, et meil oli see hetk, et me saime päriselt olla kahekesi ja ma ei tea, käisime õhtul purksi söömas. See oli väga tore, nii et selline hästi pingevaba oli. Et nagu seal inglisekeelses videos ka tegelikult näha, siis see, kuidas me hommikul rahulikult valmis sätisin ja kõik see... Ma ei tea, seal kõik läks paremini, palju paremini, kui ma oleks oodanud. Kas teil kunagi üldse, või ütleme, et ma alustan niipidi, see nii kaua, kui nii mina mäletan siin ja Martit paarina, olen ma alati kujutanud ette, et abielut USA-s. Kas kunagi oli ka plaan üldse Eestis nii-öelda traditsioonilist pulma teha? Ma ikka mõtlesin selle peale, aga me lihtsalt kuidagi Marti on ka nii teistmoodi inimene. Nagu ma arvan, et paljud on juba aru saanud sellest, sina aga väga hästi tead, et ma ei tea, see lihtsalt ei tundunud meie. Nagu jälle see kõlab niisekalt, aga nii tore oli raha panustada ise endasse, kui see, et võibolla teha siis mingi selline, sest et nagu pulmad on nii kallid ja jah, meil läks seal ka raha, aga nagu see, et me saime seda kahekisi teha, oli lihtsalt nii palju erilisem ja nii kaugel, eriti kohas, kus meie, nagu, mis on meie jaoks teie nii tähtis, just, sest et me kihlusime ka ju San Franciscos nii, et Nii et see on kuidagi selline, ma ei tea, eriline koht. Minu mõelest, kui sa ütled, et äkki see kõlab ise, et minu mõelest vastu pidi, see kõlab nii hästi. Ja ma ütlen lauset sellest ingliskeelsest videost, see vibe, mis ma sain, oli tõesti nagu sa ütsid imeline. Just see, et te läksite kaheks, te tegite oma asja, te tegite seda oma reeglite järgi, miski selles oli üli inspireeriv. Eriti minu mõelest see hetk, kus peale seda laulatust, te läksite Starbucksi, kui ma õigesti mäleta, on ju. Nagu see ise eneses, et nagu sa ei tee mingit fansit pulma, kus sa pead pärast mingi 100 inimesega suhtlema ja head nägu tegema, mis kindlasti on suure tõenäosusega see viis, kuidas mina abiel on kunagi. See oleks päris kurnav. Jaa, aga teistpidi, see oli nii teie minu mõelest ja mul oli nii hea tunne oli seda vaadata. Aitäh, me käisime mingi 3 korda selle päeva jooksul Starbucksis. Elu unistus lihtsalt. See oli nii hea, ma igatsen Starbucksi nimega. Ma olen nii basic, lihtsalt ma tahaksin ost lüüa sellest, aga jah. Ei, no see on hea, kui sa tead, mis sa tahad elus. Onju, Starbucksi. Täpselt. Mis su kõige lemmikum hetk oli kogu selle protsessi juures? Kas see oli see hetk, kus te panite need sõrmused sõrme või oli ma, see midagi muud? Ma ütleks küll, sellepärast, et nagu seal videos oli näha, aga siis see, kuidas me nutsime ja naersime segamini, see lihtsalt, see oli nii sürr hetk ja see, kuidas nagu emotsioonid lihtsalt voolasid üle. Ja mina mõtlesin, et mina ainuta. Ma ainuta? Ja siis ikka tulid pisarad, sest et nagu see oli jah, see, et me nutma hakkasime, see oli nii naljakas jällegi ja siis see oligi nagu meile mõlemale nagu selline hästi eriline ja nunnu hetk, et ma arvan, et see on see kõige meelde jäävam osa, ma arvan, sellest kogu reisist. Ja viimane küsimus pulmade paarisuhte kõige selle kohta, ma kõtlen, et see on täpselt see teema, et mingil hetkel on üli tore jagada ja siis mingi hetk saad mingi palun, minus on rohkemat kui minu suhe lihtsalt ja me jõuame kohe ka selle juurde, aga Te olete 5 aastat koos olnud, mis sa ütleksid, et on teie suhtesaladus. Mul oli nii suur isiklik huvi ka teada, kuna miski pärast teie klapp lihtsalt tundub nii hea, et mida te teete nendel hetkedel, kui asi nagu vahel ka jamaks kisub, sest ma usun, et kõikidel tuleb need hetki iga mõnedagant ette. Ja ma just Martiga mõni aeg tagasi arutasime ka seda, et kuidagi see abieluprotsess on meid veelgi nagu rohkem panud mõtlema selle peale ja tegelikult kui hästi meil on oma vahel, sellepärast, et mul ei ole otseselt siiani Martiga olnud ühtegi sellist tüli, sest et nad lihtsalt ei jõua sinna nii eskaleeruda. Mm-hmm. Ehk siis, kuna me oleme mõlemad hästi sellised chillid inimesed, et me ei hoia ka asju endale, et see, et me suudame võtta üksteist hästi avatult ja et kui keegi tahabki midagi nagu öelda, mis teda võibolla häirib või temale nagu hinge läheb, siis et sa teine pool on ka nagu hästi vastuvõtlik sellele, et jah, ma kuulan sind ära. Et see kommunikatsioon oma vahel on lihtsalt nii oluline, et ongi kasvi see, kui, ma ei tea, minu halb harjumus on näiteks see, et kui ma joon mingit jooki purgist, siis ma lihtsalt jätan selle purgi sinna, kus ta on ja siis need teine kord kogunevad on ju. Ja, või siis see, et Martin näiteks ei pesa nõusid ära. Ja siis ongi see, et kui teine kord me oma vahel arutame, et hei, kas sa palun saaksid nõud enda peale võtta, kui mina tegin süüa. Mm-hmm. Et ei ole seda, et mina nägutavalt ütleksin seda. Või et üldse ei ütleks või, midagi. Ja või siis üldse ei ütleks, et ma hoian seda endale, siis see lihtsalt kasvab, kuni ma ühel hetkel lihtsalt plahvatan. Vaid ongi see, et kui teine ütleb ka midagi, siis sa lihtsalt kuulad teda ja sa ütledki, et jah, anna andeks, et mida ma teen selle ära. Et nagu just see, et sa arvestad üksteisega
see on nii oluline ja see on meid hästi, hästi palju aidanud, et mina alguses sellise, kui Martti hakkas võibolla seda rohkem rakendama alguses, siis kuna mina olen hästi emotsionaalne inimene, siis see, kuidas ma alguses iga väiksemagi asja peale, ma võtsin seda rünnakuna ja ma hakkasin nutma, sest et minu esmane reaktsioon on alati nutma hakata kõikide asjade peale. Igas siis, olukorras. Ma nutan, kui ma olen õnnelik, ma nutan, kui ma olen kurb, see ei ole mitte mingi uudis. Ja kuidagi läbi selle, et me alguses saimegi oma vahel esimese poole aasta jooksul nagu selgeks rääkida, Martti ütleski, et see, et ma seda mainin, ei tähenda, et midagi oleks halvasti. Et lihtsalt sa ei pea nagu kohe nutma hakkama, kõik on okei. Ma ei mõtle mitte midagi halvaga, vaid lihtsalt see, et me peaks mõlemad rohkem panustama ja arvestamagi, et ongi näiteks nõud ära pesema või noh, mingid sellised väiksed asjad ka. Ja tänu sellele, et me saime selle omavahel selgeks räägitud, nii palju parem. Ja meil ei olegi tegelikult olnud ühtegi sellist tüli-tüli tänase päevani, sest et me lihtsalt ei hoia asju enda sees. Mm-hmm. Kas sa vahel tunned ka seda, et mingi asi on nagu liiga väike asi, et mainida. Sest ma mäletan, et kui ma sult seda off camera ka küsisin, siis sa tõidki välja, et sa ütled nagu, kõik asjad ütled ära, et sa ei jäta nagu mitte midagi enda sisse. Aga mis nagu see, et siis saab või mida ma see tegema peaksin, kui ma tunnen, et kas see on tõesti, no, et ma umbes vingun või et ma olen liiga nagu, toon liiga palju mingid väiksed asju välja. Või kas sul on üldse kunagi olnud probleem sellega? Pigem ongi see, et kui ma tunnen endal, kui mul tahab minna vingumise peale ja ma tunnen endal, et mul on miski pärast halb tuju või et ma tean, et võibolla mingid asjad võid mind rohkem häirida, siis ma ütlen talle, et hei, mul on täna natuke raskem päev. Et kui ma peaksin midagi ütlema või natukene tead, niimoodi tead natukene olema võibolla mitte ebaviisakas, aga jah, et plahvatusohtlik. Siis ta teab sellega tegelikult arvestada, et mul on võibolla natukene, kas ma olen emotsionaalselt, võibolla ei ole kõige paremas olukorras oma mentaaltervisega just sellel päeval või mis iganes see muu põhjus võib olla. Et lihtsalt see pool ongi ma ei ütleks, et väiksemaid asju ka nagu, et pigem ongi selles, et kuidas sa seda ütled inimesele, et kui sa oledki nagu nägutav, et jälle sa jätsid selle siia või kas või mingid sellised väiksed asjad, et ma ei kogusta enda sisse, vaid ongi lihtsalt see, et kuidas sa seda teisele inimesele ütledigi, et sest et sa ise tead, et mina aga ei ole kõige nagu võibolla korralikum inimene. See on see, it's not what you say, it's how you say it, täpselt. Mis kehtib minu omale täpselt selle mõtte kohta. Ja te olete tiim. Jaa, sest, seda, see on see osa. Ei, jaa, see, sest, nii, see jaa. On see osa. Martiga meil oli ka alati on see, et meie maailma vastu. Et jaa. Ei ole seda, et mina olen enda eest, tema olen enda eest, meie. Ja see on alati nii olnud. Ja ma arvangi, et ongi see, et kui sa võtad selle mentaliteedi, et sa oledki meie kaks, meie oleme tiim. Ja et nagu mina ei võid lenda asjade eest ja sina ei võid lenda asjade eest, et ongi see, et sa saad eest üksteisele toeks olla mingite asjadega. Ja üks kõik, mis probleem teil on, siis ei ole see, et kuidas mina saaksin lahendada seda, vaid kuidas meie saaksime seda olukorda lahendada. See on see, mis ma mäletan Martiga mulle mingi hetk ütlesi. Ja vaat see, tegelikult ma imestan, et see mul kohe meelde ei tunda, aga see on nagu kõige parem nõu, mis ma olen kunagi nagu suhte alaselt üldse saanud. Et ei ole üksteise vastu, vaid te olete tiime. See on see, mis tegelikult kõige keerulisematest olukordadest ka mind on välja toonud. Nii et kui midagi kõrva taha selle teema kohta panna, siis see on see nipp igal juhul. Kas sa vahel tunnetad ka seda, et kuidagi sind ja Martit arvatakse alati komplektina kokku? Ja kui siis, kas see häirib sind või kas see on üldse ja, teema? Jaa, me räägime. Oleme, no selles mõttes, et me oleme mingil määral selle ise endale selle augu kaevanud, aga eks ikka, nagu tihti peale, kui on mingid ürituse kutsed või asjad, siis inimesed ei saada meile eraldi neid kutseid, vaid ongi, et hea, et oled kaasasega oodatud, aga ongi siis näiteks see, et kas võibolla mina teinekord tunnen, et aga et nagu noh, võibolla mind ei taheta kusagile või et juba eeldatakse automaatselt. Et mingid olukorrad on küll sellised, et meil on nagu alati nagu meie, et ei ole nagu me eraldi individuaalsed isikud, vaid ongi näiteks, et kas kirjutatakse mingid artikleid, et Martti on kas, et Ariadne abikaasa või mis iganes. Et selline, ta on keeruline. Mm-hmm. Aga seda kindlasti on. Ma ütleks, et see on ka nagu nii-öelda blessing and the curse. Ja. Sest suhtes, et teie see keemia ja kogus asi, millest me siin rääkinud oleme, ongi see, mis teie suhteni heaks teeb, aga teistpidi, noh, inimesed ju, no, te ju nii-öelda ennast näitate samamoodi paarina, nagu sütsid, olete nii-öelda selle augu ise kaevanud, aga jällegi, noh,
ka mina seda intervjuud kokku pannes oli mingi okei, ma tahaks S-asjana pulmadest küsida, aga kas see on liiga see, et jaa, tule räägi endast ja Martist kohe on ju. Et ta on kindlalt selline teema, mäletan, see on kõlab minu ülekat, aga YouTube algusaastatel. Nagu ma mäletan siis, kui te olite uuem paar ka ja kogu see asi oli uuem, siis ma mõtlesin. Me olime kuu aega koos olnud, kui me tegime YouTube kanali. No, ja võt siis ma eriti mõtsin Õudne. Selle peale. Või pigem vist rohkem siis, kui sa hakkasid teadlikult enda artisti imagot nagu eraldi seisvavalt edasi arendama ja siis ma ikka vahel mõtlesin selle peale. Kellegi ma tunnen, et te olete samas jällegi nii tugevad, et see ei ole asi, mis teid kumbagi peataks oma tegemistes. Ja pigem ma arvan, et selle artisti imago poolest ja selle poolest oligi see, et hästi paljud võibolla võtsid mind kui YouTuberit või... suunamudijat. Meil ei meeldi see sõna siin influencerit, et pigem inimesed jah, ei näinud nagu sellest osast kaugemale, et nägidki, et kui ma tegin sotsiaalmeediat ja ma tegin Martiga neid asju koos, siis inimesed ei näinud tegelikult, et ma olen muusik või et ma olen laulja, kuigi Eesti laulud, see ju kõik alguse sai minu jaoks nagu siis avalikkuse ees, et ja siis hiljem alles tuli YouTube kanal juurde Eesti laulu protsessiga, sest et ja see on jah pigem selline keerulisem osa, et ongi inimesed tihti peale fokusseerivad sellele, et sa oled suunamudija. Mul üldse ei meeldi see sõna. Ma vihkan seda sõna. Ma peaks tegema listi sõnadest, mis siin saates on keelatud ja number üks on see suunamudija sõna. Ja. Ja seepärast mulle meelib sisuloo ja sõna nii palju rohkem, sest see võib käia ükskõik kelle kohta. Just. See võib olla sotsiaalmeedia ajakirjanik, see võib olla muusik, sa lood sisu, sa tegeled loominguga, nii et selles osas on see suunamudija ja üks jube termin. Kas sa ise tunned, et sa tänasel päeval ja see on nüüd väga selline... Kõlab juba hästi, aga mul pole aimugi, kuidas sa peaksid sellele vastama. Kas sa oled rohkem Liina või rohkem Ariadne? Oi. Ma mõtlengi, et see on pigem selline... Sõpradele ma olen Liina, aga avalikusele ja kõigele muule ma olen ikkagi Ariadne. Et ta mingil määral, kui keegi mulle Ariadne ütleb kusagil avalikul või pereringis katsu, siis ma ei kuule, ma ei reageeri. Mm-hmm. Et pigem ikkagi, jah, nagu selline Ariadne on selline artisti kuvand, mis mul on artist, kõik see, mis ma teen välja poole teiste jaoks ja Liina on siis see, kes ma olen nagu koduses keskkonnas ja oma inimestele. Ja noh, kuigi need ikkagi käivad oma vahel koos, siis sotsiaalmeedias ma olen jahkuvad Liina Ariadne, aga jah, see on jah selline vahva viis, et kuidas ma nagu eristan seda, et kui... Jumal tänatud, et mul on teine nimi Ariadne, sest et ma kujutaks, et kui ma oleks pidanud artisti nime hakkama mõtlema, see on keeruline. Kuidas sa üldse tunned, et sa ajajooksul muutunud oled, kui me võtame alguspunktiks, no näiteks selle sama Eesti laulu on ja, või vabalt ka varem, vabalt ka aja, kus sa, ma ei tea, gümnaasiumi lõpetasid, kuigi see oli umbes samal ajal vist, kui ma ei eksi on ja. Ja. Mina üldsegi, ma mäletan väga hästi esimest tugevat mälestust sinust. Ja ma ei mäleta, kus sa oli. Miks ma kardan? Ei, see ei ole üldse hull. See on lihtsalt see... Esimene tugev mälestus, ma mõtlen nii, millega ma hakkama sain. Ei, ma mäletan seda väga spetsiifiliselt, sest ma ise olin äkki reaast mingi põhikoolis alles. Ja sa lõpetsid gümnaasiumi. Ja see oli selline mingi seltskonna ring. Ja sul oli on selja opp ja sa kurtsid, kas Martile või kellelegi nagu arutelu oli, sütsid, jaa, et mul oli selja operatsioon ja ma panen eesti keele eksamit 6 tundi mingi püsti kirjutama või mingi selline teema. Ja siis esiteks ma olin šokis, et eesti keele eksam nii kaua kestab, sest ma olin reaast mingi 7. klassi, olin mingi, oota, mis asja, kirja tagasi natukene. Ja lihtsalt miski pärast see mälestus tuleb mulle S-asjana meelde, nagu ma mäletan ka nagu välimuselt, kuidas sa olid nii palju tagasihoidlikum, sa olidki selline liinakene on ju, me seal kordagi... nii-öelda one-on-one ei suhelnud ka ja minu jaoks, no selles mõttes olitegi, sa olid nagu Martti Kaastane, kes tuli kaasa, tuli seltskondadesse, aga ma mäletan seda pilti nii hästi ja kui me oleme nüüd viimasel ajal rohkem hänginud või kas või võtnudki mingi terve päeva, et kahekesi asju teha, siis see pilt on ikkagi nii erinev minu jaoks, nii et kuidas sa ise seda muutust tunnetad? Mina arvan, et ma olen ikkagi väga, väga palju muutunud ja ma arvan, et isegi suurem hüppe on toimunud nüüd, kui koronaaeg oli. Hmm. Sellepärast, et siis oli nagu selline vahva aeg, kus sa said ise endaga aega veeta ja võibolla mõtiskleda rohkem enda jaoks asju lahti, mis on päriselt oluline, mis on see, mida ma teha tahan ja milline ma inimesena olen. Et kui ma võtan... seda Liinat, kes oli keskkoolis, see oli, ma isegi ei saa aru, nagu kuidas ja miks.
Sellepärast, et esiteks ma olin nii sotsiaalselt tagasihoidlik. No ma siiani olen, aga ma olin nii ebakindel endas ja kõiges, mida ma tegin. Selles mõttes, et ma pean viisi, aga nagu ma ei arvanud, et ma oskan laulda, ma ei arvanud, et mul on mitte mingit väärtust inimesena. Ma, reaalselt. Nii et see oli selline hästi keeruline aeg, võibolla oligi 9. klass kuni siis 12. klass. Ja siis sellest minna Eesti laulule täiesti kogemata, sest et ausalt öeldes ma ei osanud oodata, et see sinna saab. Mina mõtlesin, et ma lihtsalt käin stuudios ära, ma laulan selle laulu siis ära. Okei, tore laul ja siis küsiti, et kas see Eesti laulule saadame? Siis ma olen mingi, hea küll, no saadame siis. Et noh, kui suur tõenäosus on ikkagi sinna saada, sest et sellel hetkel nagu, ma ei mäleta, palju laule sellel aastal oli, mis üle 300. Wow. Nii et seda oli ikkagi väga, väga palju ja nagu ma ei osanud elu sees ette kujutada, et sinna saab. Ja siis minna nagu sellest olukorrast, milline inimene ma olin, keskkoolis, otse lõppkogutas siis Saku Suurali lavale. Ja kus ma ütlesin, et ma ei ole enne nii suuri inimesi näinud, selle asemel, et ma ei ole enne nii suure publiku ees esinenud. Et, see klipp on nii hea, see tuleb mulle kohe silme. Ja ma mind koolis sain ka päris palju puid selle eest. See, aga nagu, see oli hästi keeruline, sellepärast, et ma pidin väga kiiresti kuidagi üles kasvama ka selle Eesti laulu aja jooksul ja kõik see, kuidas sind visati sellesse muusikatööstusesse ikkagi, et nagu, kuidas ma seal toime tulen, kuidas ma intervjuudes olen, sest et mitte keegi tegelikult ju ei õpetanud mind. Ma olin lihtsalt tagasihoidlik koolitüdruk ja ma läksin intervjuudele Eesti televisiooni igale poole mujale ja see kuidagi tänu sellele, et ka Marti oli minu kõrval sellel ajal, oli hästi suureks abiks, sellepärast, et Marti ju oli ka avalikulu tegelane ja tema tegelikult oli kõik need asjad läbi käinud oma jaoks. Aga lihtsalt see, et kuidas seal toime tulla, oli maru keeruline. Ja ma mõtlen selle peale, et kui palju ma praegu olen kasvanud, võibolla isegi ongi viimase 2 aasta jooksul, siis see muudatus on ikkagi väga, väga suur, et kui ma vaatan mingid videoid 2 aastat tagasi või kas või see, kuidas ma stuudios salvestasin muusikat ja see, kuidas ma olin laulukirjutajana ja artistina, siis ma isegi võibolla ei tunne ennast ära mingil määral, et kuidas või, et ma ei oska ikka laule kirjutada ja et jah, ma ei ole kunagi laule kirjutanud ja nüüd kuidas ma olen nii palju enesekindlam ja ma usun endasse, mis on, ma arvan, kõige suurem hüppe ja ma tean, mida ma ise päriselt teha tahan oma eluga ja mul on mingid eesmärgid ja unistused, siis see on hästi, hästi suur selline muudatus võibolla olnud. Minu mõelest see enesekindlus on seal just see keskne sõna, kui ma muidugi kõrval vaatan oma perspektiivist, peaksin midagi välja tooma, sest minu mõelest kõige paremini sisemist muutust inimeste puhul näitab see, kuidas nad teiste inimestega suhtlevad, kuigi see nagu võibolla tundub imelik, aga ma mäletan, et eelmise aasta, mis oli sügisel või millalgi, kui me filmisime koos selle video, kus me käisime kaltsukate shoppamas. Ma jätan selle video alla, see oli väga hea video, ma jäin väga rahule. Ja mitte isegi see video filmimise protsess, aga see, kui me valisime näiteks riideid ja mul on hästi kindel seik silmes, kuidas ma leidsin ühe nahktagi ja sa olid nagu, Maria, see näeb nii lahe välja. Ja ma ei oleks mitte kunagi eluses seda nahktagi oma ostud nalja teda väe ja nüüd on see üks nagu kõige ägedamid asju mu kappis ja ma mäletan seda hetke, kui sa ütlesid, et sa näed nii hea välja selles ja kui hästi mina ennast tundsin ja nagu Ma mäletan, põhikoolis mul oli ka olukordi, kus mul olid mingid sõbrannad, kelle juurde ma tahtsin minna, sest ma tundsin ennast paremini, aga sellel hetkel see ei olnud siiras. Ma tundsin ennast quote on quote paremini, sest ma tahtsin olla nagu nemad. Ja see hetk, kui me seda nahktagisel valisime, nii konkreetne näide, aga illustreerib nii hästi, ma tundsin ennast nagu siiralt enesekindlalt. Ja peale seda oli ka see olukord, kus ma tulin meiki sinu juurde, sa tegid meiki mulle ja ma reaalselt tundsin ennast nii ilusasti, nii enesekindlane, siis ma sain ka aru, et see on see energia, mis sinust välja tuleb, mida nagu, no varasemalt, ega meil väga palju need kokkupuute punkte ei olnud ka, aga see hetk ma tundsin, et okei, this is the new Liina lehtsalt. Ja selle, ma lihtsalt asin sulle nagu seda niisama ka öelda, et see, on, see tunne, mis mul nagu kasvi sinuga koos hängides on nii hea, see on nii äge, kui on inimesi, kes suudavad teisi ka ennast paremini panna tundma ja minu mõelest see saab tulla ainult ka sisemisest enesekindlusest. Et see on just äge. See, no ongi näiteks saata, ma kirjutasin ju mu teine single, ma arvan, oli see Queen of My Own ja see,
kuidas ma, minu arust see on nii naljakas tagasi vaadata, et sellel hetkel ma olin enda jaoks teinud juba nii suure hüppe ära. Ja siis see, kuidas ma olingi nagu, et laulsingi ja kirjutasingi laulu sellest, et jah, et aga ma olen nii palju paremas olukorras juba, kui ma noh, ise endaga ja enesekindlusega, kui ma olin võibolla siis, kui ma olin, ma ei tea, 11. klassis. Ja siis nüüd, kui ma vaatan praegu sellele laulule tagasi ja sellele Liinale, kes oli sellel hetkel, kui ma kirjutasin seda laulu, siis ma olen, aga ma olen jälle nii palju arenenud. Et see ongi see, et ma pigem tean, et ma saan alati veel nagu edasi minna, et mul ei ole seda, et okei, nüüd mul on see eesmärk, et okei, saada enesekindlamaks, aga ma ikkagi üritan leida igapäev nagu mingid sellised väiksed asjad, et kuidas panna ennast paremini tundma ise endaga hästi läbi saada, sest et kui sa ei saa ise endaga hästi läbi, siis sa ei saa seda ka teistele välja tegelikult jagada ja kiirata teistele seda positiivsust ja siirust siis. Wise words. Kas sa, või no ütleme nii, ma tähendab, nüüd ma üritsin teha sujuvat teema vahetust ja see ei tund välja, aga me oleme varasemalt ka rääkinud sellest ja sa ise oled ka minu mõelest sotsiaalmeedias rääkinud, et mingi hetk sa teadsid, et sina tahad olla eelkõige muusikaga, inimesed seostasid siin sotsiaalmeedia maailmaga. Kas seda endiselt vahel juhtub või sa tunned, et nüüd sa oled ametlikult ikkagi seal muusikute pool üle? Sest naljaks on see, et kui minu jaoks... Juba nagu sellest, et kes saadiku kogu see Ariadne jutt ja brändi teadlik ehitamine hakkas pihta, siis minu jaoks oled alati nagu muusika inimene olnud. Aga jällegi ka mõne aega, et ma vahel nagu kohtan inimesi, kelle jaoks, ma ei tea, esimese sena tulevad vähe su TikTokid näiteks, mis minu mõelest ei ole üldse halb asi, minu mõelest all publicity is good publicity, aga kuidas sa ise nagu seda olukorda tunnetad? No see pigem ikkagi on keeruline. Ma ei tea, mitu korda ma olen selle podcasti jooksul juba olnud sõna keeruline, aga see võtab mõelu kokku väga hästi. Aga kui ma saan muusikaga seoses mõne tunnustuse, siis ma tunnen, et see lihtsalt nagu liigutab mind ennast rohkem. Et inimesed tihti peale lihtsalt ei näe sellest suunamudijast kaugemale. Ja isegi kui ma arvasin, et okei, kui me Marti plus Liina kanalit enam edasi ei tee, et ma nagu eemaldan ennast sellest YouTube poolest, siis jah, nüüd ma olen kaotanud selle YouTuber tiitli seal teest ära, aga kõik muu jääb alles. Ja nagu muusikuna ma ei saa sellest ära põgeneda, sest et minu arust ongi kõige veidram on see, et kui sa oled muusik, siis sinule öeldakse labeli poolt, tee TikTokke. Miks sa ei jaga oma nagu muusikavideo behind the scenes näiteks vlogina YouTubes? Tee rohkem Instagrami, sa pead seda üleval hoidma. Aga kui see on vastupidi, ja noh, tegelikult ongi siis see, et mina, nad olid lihtsalt väga hästi samal ajal mul, et ma ei olnud enne nagu sotsiaalmeedia poole pealt siis, yeah. Ja siis läinud muusikasse. Aga lihtsalt, kui sul on ka väga tugev sotsiaalmeedia pool, siis inimesed lihtsalt nagu ei võta siin võibolla muusikaga nii tõsiselt, kui ma tahaks. Sest et tegelikult laulnud ma olen alates 3-aastases saati, mu ema on muusikaõpetaja, lauluõpetaja, et kuidagi see on alati olnud minu jaoks number üks ja see on see, mis paneb minul kõige rohkem siin maailmas siis tegevustest hinge särama. Et ma tunnen, et kui ma kirjutan muusikat, kui ma olen stuudios, kui ma laulan, kui ma esinen, siis ma tunnen seda nagu, kui sa teed midagi päriselt kirjaga, siis ma tunnen, mul läheb seest hästi soojaks. Ja muusika on see asi, mis minu puhul seda teeb. Et kindlasti see teeb haiget mingil määral, kui inimesed näevad, ta on ainult suunamudija, kes võibolla teeb natuke muusikat. Et ma lihtsalt üritan endaga tegeleda ja sellest üle olla, sest et ma ei saa sellest osast kuidagi nagu lõpuni lahti, sest et tegelikult sotsiaalmeediat ma armastan ka. Aga lihtsalt see, et leida see, et inimesed väärtustavad sind päriselt muusikuna ka ja lauljana, on olnud natuke raskem, kui ma arvasin võibolla. Mul tuli nii mitu mõtet paraleelselt, aga alustame siis sellest, et eelmine nädal meil käis Villem siin külas ja me arutasime temaga seda, et miks artistidel on kohati selline hästi salapärane imago ja tegelikult kui ma nüüd mitu mõtet korraga kokku viin, siis võibolla see on ka natuke seotud sellega, et mida rohkem sa ennast sotsiaalmeedias oled nagu out there, seda rohkem siin ka nagu sotsiaalmeedia poolega seostatakse. Ehk ma saan väga hästi aru, miks osade puhul tundub loomulik pigem olla nagu vähem kuidas ma ütlen, ise nii-öelda kaamera ja ise näidata, et hei, ma ei tea, ma teen TikTok'e, ma olen aktiivne Instagramis. Aga no teistpidi jällegi, see on, see, vähemalt ma usun, et see on ka väga suur abimees, et jällegi see on ka nagu põhjus, miks kui sa tuled uue looga välja, kõik lähevad seda kuulama ja teistpidi, no see ongi nii, sa ei saa sellest mööda, yeah. Eriti kui sa seda tegevus on armastad, aga jällegi see, noh,
ütleme nii, et ma tean väga hästi, mis tunne on saada tunnustust mingi asja üle, mis, mida sa nagu ise ei taha teha põhifookusena. Või no mitte, et ei taha teha, aga sa tead, et sinu nagu süda asub kuskil mujal. Ja minu mõelest eelmises osas ma tõin välja ka, et kui mind kutsuti esimest korda rääkima sisuloome maailmas podcastist, siis see on nagu täpselt see tunne, mis ma kujutan ette, et sul on, kui sind tunnustatakse muusikuna, see asi, mille pärast sa tahad tuntud olla. Ilmselgelt on üli tore käia rääkida vlogidest ja YouTubeist. Ja jällegi see on see üks põhjus, miks inimesed üldse teavad, kes me oleme, on ju, aga teistpidi see... See on number üks kirik, see, mis nagu siin praegu sellel hetkel kõige rohkem sütidab. Mm-hmm. Et jah, no kui ma mõtlenki selle peale, ma ei ole nagu võib-olla siis jah, traditsiooniline artist Eestis, et kui paljud muusikud tegelikult jagavad nii palju nende personaalset elu. Et näiteks Eesti... väga hea naisartist Liis Lemsalu, kui palju sa tead, mida tema teeb igapäevaselt. Noh, muidugi loomi asju me jagame kõik, aga kui palju sa tead näiteks tema suhtekohta, kas ta on üldse suhtes. Et see on selline, jah, see on nagu nii kahe otsaga asi, et mingil määral, on kindlasti mõned päevad, kui ma olenki, tead, ma sooviks, et ma ei oleks seda kõike niimoodi jaganud, aga samas ma tunnen, et see annab mulle sellise teistsuguse sideme enda kuulajatega ja teistsuguse sellise kuidagi suhtluse, sest et ma hoian seda kahepoolset suhtust üleval. Et ei ole nagu see, kuna kunagi artistid olid kõik kusagil, Tanel Padar on kusagil kaugel ära, sa ei tea, millega ta tegeleb, sa ei tea, kus ta on, sest et siis sellel hetkel sotsiaalmeediat ei olnud sellisel viisil nii tugevalt, et nüüd on kuidagi see nii, mingil määral see pluss ongi see, et sul on nii hea kahepoolne suhtlus enda jälgijatega olemas ja see, et sa saadki jagada mingid selliseid igapäeva hetki ka ja võib-olla natuke rohkem isiklikumaid hetki, sest et inimesed saavad sinuga paremini samastuda, et sa ei ole kusagil kaugel artist. Ja minu mõelest see on vastupidi väga äge ja mu see kolmas mõte, mis mul enne oli ja kiirelt meelest läks, on ka see, et ma arvan, et kõik ei saaks ka hakkama sellega, kuna teadlikult nagu korduvalt tunnevad seda, et näed, inimesed näevad mind TikTokerina, aga mitte lauljana, aga kui sa suudad seda enda eeliseks ära kasutada, siis sa nagu tuled sellest olukorrast võitjana välja. Ma üritan mõelda, kas okei, ma tahan ühe küsimuse sult ikkagi veel selle artistimaailma kohta küsida, ma tahan, et sa räägiksid mõne saladuse sel teemal. Nagu... Ma võin otsa lahti teha, äkki sa annab sul ainest mingi parem saladus meile anda. Ma mäletan, kui ma käsin suures meegis, ja sa olid nagu, jaa, mul on täällä laulukirjutamise laager. Ja ma olin nagu, come again, mis asi on laulukirjutamise laager? Ja see hetk, kui sa seda mulle seletsid, ma sain aru, et ma tean nii vähe selle maailma kohta tegelt. Nii et nagu, kui sa peaksid mingi ühe sellise, see ei pääsegi mingisugune suur asi olema, aga kas või mingi väike detail, mida inimesed ei pruugi teada selle maailma kohta? Ma arvan, et tegelikult sul oli väga hea point sellega, et hästi paljud võib-olla inimesed arvavadki, et okei, muusikatööstus ongi kas siis see, et kas keegi teine kirjutab sulle laulu ära ja siis sa lihtsalt laulad seda või siis on see, et see on hästi selline loominguline protsess, et inimesed käevad oma märkmikuga igal pool ringi ja siis ongi niimoodi, et ma nüüd kirjutan ainult märkmikus oma laulusõnu ja siis ma ja võtan selle käsile ja nii mu laulud valmivadki, vaid pigem ongi see, et tegelikult kui metoodiliselt tihti peale muusikatööstuses laule kirjutatakse ja see, et seal on nagu kui me võtame pop laulu, et seal on nagu mingi kindel valem, nagu mis enam vähem arvatakse, mis toimib selleks, et mis raadiotes läheb peale ja kõik muud on ju. Et sest, et tihti peale näiteks meie Eesti oma raadiots on ka see, et nad eelistavad mingi teatud tempoga laule. Mm. Et miks meil lastakse näiteks USA, näiteks TikTokis populaarseks läinud laulud ja kui sa kuulad mõnda Eesti raadiot, nad lasevad tihti peale remikse nendest lauludest, sellepärast, et see lihtsalt on kuidagi rohkem nagu uplifting. Nii et see ongi jah, pigem nagu selline, et kui metoodiliselt tegelikult tihti peale tehakse tööd muusikatööstuses siis selle laulukirjutamise poole pealt, et ongi, kui mina, noh, mina oskan ainult enda kohta rääkida isiklikult, et ma olen käinud ka erinevates laulukirjutamislaagrites, aga see, et kui nii mina... Nii haige mõelda. Ja... No, sa nüüd lähed laagrisse laulu kirjutama. Jaa, sul on engineer, ehk siis inimene, kes on produtsent, kes on arvuti taga ja paneb kõiki neid asju seal omavahel kokku. Sul on topliner, kes aitab sul siis kirjutada meloodiat ja sõnu ja siis sa oled sina artistina ja ise vaatad, kas sa tahad juurde anda midagi, kas sa tahad ise olla osa kirjutajast. Kui sa ei taha mitte midagi kirjutada, see on ka täiesti okei. Aga see, et kui paljud artistid tegelikult, mis ma olen kuulnud ka võib-olla mitte nagu Eesti artistid, mis ma olen just rohkem välismaal kuulnud, on see, et kes lähevad stuudiosse, see on mingi, et aga ma ei tea, millest ma kirjutada tahan, mõelge mulle teema. Oh. Et nagu mina isiklikult ei suudaks seda teha, ma arvan, sellepärast, et ma tahan olla ise nagu
kuidagi personaalselt seotud nende lauludega, mida ma pean esitama väga pikka aega. Et kui mul oleks mingi selline laul, millega ma tunnen, et ma ei suuda samastuda, siis mul on lihtsalt teinud tunne, et ma esitan kellegi teise laulu. Et see ei ole nagu päris minu enda oma. Aga jah, kui mina näiteks Soomes käingi, siis ongi see, et see tegelikult ma lähen hommikul kell 10, lähme stuudiosse. Ma olen ettevalmistanud mingid teemad, millest ma tahaks kirjutada, mis mul võib-olla parasegu hingel on. Ja mingi see nädal on mul hingel see, see ja see. Just. Et ongi, ma näiteks jagan mingid erinevaid neid ette või siis kui ma olen kuulanud mingit audioraamatut ja mul on sealt mingi kindel spetsiifiline osa, ma olen mingi, võib-olla see inspireerib mind täna, et ma tahaks sedest kuidagi kirjutada või panna selle mingi teise vaatepunktiga. Et seal on nii palju mänguruumi, kui mina kirjutan näiteks muusikat. Ja siis ongi, me hakkame toplineriga lihtsalt koos kirjutama, vahet ei oleks alustud refräänist, ükskõikust. Ja siis samal ajal produtsent paneb paika mingi tausta enam ja ma saan öelda, mis, kas ma tahan kiire tempoga, kas ma tahan aeglase tempoga. Ja siis ongi õhtuks tegelikult, kui ma Soomes käin, mul on demo valmis. Nii haige. Jaa. Sest jällegi see laulukirjutamise protsess tundub selline asja, et see võib võtta 2 päeva, see võib võtta 2 aastat. Ja see on täpselt see nurk, mis ma lootsin, et sa tegelikult selle saladusena välja tood see metoodilisus selle juures. Ja praegu mul reaast tuleb pähe, et ma tahaks nii väga kunagi nagu teha, olla kõrval vaatajana nagu kärbes seinal. Tule kaasa. Sellisel protsessil. Ei! Sa praegu teed nalja ainu. Ei, ma ei tee nalja. Sa võid väga vabalt mulle tulla Soome kaasa teine. See oleks nii huvitav. See on täpselt see maailm, millest ma ise olen nii kauga, aga miski pärast see tundub nii põnev mulle. Sellise nagu väikse uurija pilgu läbi. Nii et, no igal juhul. See on nii lõbus. Mulle nii meeldib. See on nagu, ma arvan, et stuudios olemine on üks mu lemmikud osas, et üldse laulukirjutamisega. Muidugi esinemine ka, aga lihtsalt see, et see loomingulisus. Üks asi ongi hästi erinev, et mina teen seda Soomes selliselt, aga näiteks kui ma Eestis Karl Killinguga kirjutan, siis ongi see, et me mingi viitsid õhtul stuudiosse tulla, no hea küll ma tulen, ja siis me teeme mingi, vaatame, proovime, saame võibolla mingi ühe refrääni või midagi sellist paika ja siis me teeme seda mõni hetkiljem edasi. Et seal on jah, nagu väga erinevad vastavalt sellele, kuidas sa asju teha tahad. Kui sa tõid välja selle, et lähed Karliga õhtul stuudiosse, siis mul tuli pähe see... Kas oli kuskil Marti vlogis või kus te olite teinud mingi Are you new here intro mingi laulu? Jaa, ma ei suuda Karliga kunagi tõsiselt stuudis olla, sest et see on see, kui sa teed oma sõpradega muusikat ja siis sa lihtsalt ei saa nagu, teine kord ei saa liiga tõsiselt kaota asju. Ei, see tundub, see on ainu õige lähenemine ja see tundub väga-väga lõbus. Ühesõnaga, mul on viimane küsimus sulle. Ma tahan teada, kuidas te kohtasite Tana Mousat osas. Oh my god. Nagu, okei, okay. Kas ma võin lihtsalt kirjeldada, et see hetk, kui see pilt, mis te panite koos üles, ja kõigi nüüd pole näinud, siis palun minge vaadake, sest muidu te ei üldse aru, millest me räägime, minge Liina Instagrami, see pilt popis mulle ette ja ma reaalselt algus scrollisin sellest mööda, sest ma olin nagu, ma isegi pand tähele, siis ma olin mingi, oot, mida mu silmad just nägid, mis siin toimub, see on nagu mingi glitch in the matrix, nii et lühidalt, kuidas see kõik juhtus? Me olime... Kas ta oli lahe päriselus? I want to know it all. Ta oli nii lahe, ta oli nii tore. Et nagu ma tean, tal on väga palju draamasid olnud ja ta ei ole kõige selline... Aga ta on see, kellega mina üles kasvasin, nii ja, et selles ja, mõttes... Ja ma tean, et nagu ta ei ole võibolla kõige selline nagu draamavaba sisuloja olnud. Mitte. Aga me olime Tate McRae konsertil LA's ja kuna... Nad saavad oma väel hästi läbi või ma ei teagi täpsemalt, siis me olime üleval seal rõdul ja seal ei olnud nagu eraldi mingit sellist piiratud ala. Me olime just Marti vaatasime kontserit üleval rõdul ja siis korraga Marti vaatab, oh my god, see on Tana Mousat. Ja siis ma olen mingi, ma ei tea, ma ei, okei, nii. Ja siis mina ei ole tavaliselt see, kes läheb juurde ja küsib pilti. Ma olen väga tagasjoidik, eriti mis puudutab sellised olukordi. Aga kui keegi vähegi teab Martit, siis Marti on see, et ta lihtsalt lendab peale. Oh ta lendab peale, ta oli mingi, hi, my wife would like to take a photo with you. Is it okay? Ja siis ma olin mingi, Oh my god. Ja siis ma läksin sinna, sest ta oli ka, rääkis ka, et kus me olime mingi tead, me just abielusime Vegasas, siis ta oli mingi, palju õnne, te olete täiega nunnud. Ja siis ta rääkis ka, et ta läheb just nädalavahetusel Vegasas ja ta loodab, et ta uuesti ei abielu, sest ta abielust Jake Pauliga kunagi. Aga temaga, ta oli nii siiras ja vahetu ja nii vaba, mida ma üldse ei oodanud. Ma arvasin, et see on umbes niimoodi, et me teeme pildi ära, siis ta mingi, okei, bye. Aga ei, ta oli nagu, temaga oli väga tore juttu rääkida ja nagu, oh my god, meil on nii palju asju rääkida ja kõik, mis on toimunud viimasel ajal USAs,
eriti. Nii et kui me ühel hetkel saame selle eestikeelse video valmis, siis sa saad sealt veel väga palju rohkem teada, sest et see ei olnud kindlasti üks selline asi, mis seal juhtus. Seal on väga palju veel. Ma sunnin siit pärast salvestust mul ühe saladuse veel rääkima selle USA asja kohta, sest uudisimu on praegu nii kõrgel. Ja kui sa räägid, kuidas te rääksite nagu temaga juttu, ma ei kujuta ette seda lihtsalt. Et kõik on nii vabal, kõik on nii USA. Nagu USAs. Ja, et kindlasti ei ole võibolla kõikide USA sisuloojatega või tuntud inimestega sama teema, aga temaga oli kuidagi selline väga... Väga vaba ja Marti tegid aga nalja ka seal ja siis ma olin mingi... See hetk nagu, me kõik vajame nendel hetkedel sellist meest nagu Marti lihtsalt, kes lendab peale, kes on mingi, me teeme selle ära. Ja nagu ma mõtsin selle peale ka, et ilmselt ei olnud mingi ja teeme full on photoshooti. Ja sa nägid selle ühe pildi peal nii hea välja ka. Aitäh. Nagu ma kujutan ette, et kui mul kunagi sõike hetk tuleks, siis see oleks täpselt see hetk, kus mul mingi juuks tuleks veits püsti või ma üldse ei jääks rahul, aga see oli nii hea pilt ka. Siis ma olin mingi, ei ole võimalik, et teil niimoodi vedas lehtsalt. See on see, et Marti lihtsalt on maru hea foto. Jaa, suurepärane. Sul on ikka Instagram must spend. Uskumatu. No ühesõnaga, see on väga hea noot minu mõelest, millal meie vestlus siin kokku ka tõmmata. Aitäh sulle nii huvitava vestluse eest. Aitäh, et sa oled nii avatud ja oled nii tore ja okei, tore ei meeldi mulle, see sõna ei meeldi mulle, see on nii mitte midagi ütlev. Aitäh, et sa oled nii siiras ja nii vahetu ja et sa paned mind nii hästi tundma ja nagu mul oli nii hea tunne täna hommik üles sargata selle teadmisega, et ma ei ole pinges tänas intervju pärast. Nagu ma tean, et me võime vabalt rääkida, see on väga huvitav ja ma absoluutselt ei eksinud, nii et aitäh sulle. Aitäh. Ja kohe nüüd jätkame meie tavapärase programmiga, nii et näeme teiega juba mõne hetke pärast. Ühesõnaga, ma olen teil ühe vaffa story time'i tegelikult võlgu. Eelmisel nädalal ma siis tegin otsa lahti sellega, kuidas mind kutsuti Tartu Ülikooli loengusse rääkima. Ja ma lihtsalt asin korraks teiega seda kogemust jagada, sellepärast, et mille jaoks mul see podcast ikka on, kui mitte enda vaffate mõtete jagamiseks. Ma panin endale ka mõned märksõnad siia kirja. Nende kirjutamine jäi mul poolikuks, kui ma praegu vaatan, aga ma räägin nii palju, kui mul meeles on. Ma otsustasin Tartusse minna täiesti üksinda. Ma mõtlesin, et okei, this is my time to shine. Ma võtan sellise väikse ühe päeva by myself. Ma oleks võinud kellegi kaasa võtta, aga ma tundsin, et juba nagu Tartu Ülikooli loengusse rääkima minek on selline enesületus, et teeme sellest juba ühe sellise üksiku enesületuse päeva. Nüüd, kui te ole kursis, minge kuulake eelmise episood jutujuttu, aga väga lühidalt mind kutsuti rääkima podcasti tegemise, alustamise teemadel sellisesse õppainesse nagu sissejuhatus audio meediasse. See toimus nende ühiskonna instituudi majas, ühiskonna teaduste instituudi majas, ühesõnaga ühiskonna teemade majas, Juhan Peegli auditoriumis, mis kujutsin ette, et see on selline mingi ülisuur aula või midagi väga fansit, aga minu kasuks ta tegelikult oli pigem selline väikene ja armas klass, ehk pinge ei olnud liiga suur. Väidetavalt seal kursusel peaks käima 46 inimest, aga kohal oli reast pigem nagu mingi 20 või isegi vähem. Jällegi asi, mis tegelikult rääkis minu kasuks, sest see võttis seda pinget maha. Esimene nagu selline umf moment oli siis, kui ma seal õpetajaga või õppejõuga. Ma ütlen kohe ülikooli õppejõudude kohta õpetaja ja mulle ei jää meelde, et nad on tegelikult õppejõud. Ma kõnnime sinna klassi sisse ja see on nagu täpselt see hetk, kui sa oled tudeng ja see nii-öelda külaline tuleb sisse, et sa nagu tahaks öelda tere, aga keegi nagu kollektiivselt ei ütle veel tere, sest loeng ei ole alanud ja siis sellised suke kummaline olukord. Ja ma läksin sisse, ma ikka kütsin kõigile tere, siis mingi kaks inimest võib-olla vastasid, see oli selline natuke ebamäärane. Ja seal oli nagu, ütleme, ma ei saanud kuskil istuda, seal oli selline õpetaja pult, seal me seisime. Siis see loeng algas, see õppejõud tegi mulle väikse sissejuhatuse ja see oli aeg mul rääkima hakata. Ja see oli see hetk küll, kus ma esiteks, kui ma olin esimesed sõnad välja öelnud seal auditoriumis, siis ma sain aru, et ma pean mitu korda esiteks kõvemini rääkima ja siis ma hakkasin alles oma peas arvutama, et okei, see loeng on poolteist tundi pikk ja ma pean poolteist tundi nii kõva häälega sellise energiaga rääkima, see tuleb paras pähkel. Ja seda ka tegelikult oli esimese asjana küsiti mu käest, miks ma ei õpi Tartus, miks ma õpin Tallinnas, nii et kohe see nagu million dollar question küsiti minu käest ära. Ja peale seda ausutades tegelikult väga hästi, seda ma mainisin ka eelmises osas, aga see on nii äge, kui sinu valdkonna kohta küsitakse sult väga asjalik küsimusi ja see on ka täpselt see, mis juhtus ja peale seda loengut ma veel jäin osadega sealt vestlema, me rääkisime nii nagu Tallinna Tartu erinevusest, nii siis ma meie erialast ja ma sain isegi neilt mingid kohviku soovitusi kuhu minna
Nii et igal juhul oli lõpp hea, kõik hea ja üli äge kogemus. Peale seda ma veel läksingi kuskile kohvikusse, ma mingi hakkasin oma mingid episoodi ettevalmistusi seal tegema ja kui ma pärast bussi peale läksin, siis ma miski pärast alahindasin seda vahemaad, mis oli sealt kohvikust bussi peale. Sain poole peale aru, et ma hakkan hiljaks jääma ja siis mingi läks asi paugu pealt üli kaootiliseks, võtsin ma poldi tõuksi, mingi kihutasin mööda Tartu linna, aga samas tundsin ennast nagu mingi turist, sest ma eksisin reaalselt mitu korda Tartus ära, sest see tundus kuidagi naeruväärne võtta kätte Maps, sest ma arvasin, et Tartu, küll ma tean, kuidas siin asjad käivad, tuleb välja, et ei teadnud ja lõpuks, kui ma sinna bussi tagasi istusin ja koju sõitsin, ma kuidagi jõudsin aru saamale, et ma võiks tihemini neid üksinda kuskile väikseid daytrippe teha, sest see oli väga mõnus, kui sa ei pidanud terve päev rääkima, sa said nagu oma ette olla oma mõtteid mõelda, okei, korraks oli see loeng ja siis peale seda oli jälle selline väga, väga hea tunne, nii et ma arvan, et suvel ma kindlasti tahaksin veel mõne sellise reisukese ette võtta. Ja veel üks teema, mida ma korraks tahsin siin lõpuosas puudutada, oli siis Met Gala, mis nüüd, ma isegi ei mäleta, millal see oli, aga millalgi hiljuti see nüüd toimus ja okei, ma võiksin rääkida nendest kostüümidest, et on alati väga ägedad. Tõde on see, et ma ei viitsinud neid kõiki läbi vaadata, et sealt oma lemmikuid isegi valida. See on küll väga äge, aga ma kuidagi alati tunnen, et iga aasta ma näen need esimesed pildid ära, ma olen nagu vau ja siis kiiresti saab minu jaoks sellest teemast nagu mõõtäis, et ma ei viitsi sellest liiga palju rääkida, aga minu mõelest selline üks natukene tõsisem võibolla teemapunkt või asi, mis nagu see aasta oli, oli Kim Kardashian ja tema see siis kostüüm, ta kandis Marilyn Monroe kleiti, millesse ta sellisel kuul nagu ta oli, ei mahtunud. Ja siis tuli selles suur teema, sellepärast, et ühes intervjuus ütles seal koha peal, et jaa, ma olen 3 nädalat umbes mitte süsivesikud ja suhkruid söönud, et siia kleiti mahtuda. Ma ise nägin seda intervjuud ka ja see oligi täpselt selline, et sa võid, ütleme nii, see täpne sõnastus, sa võid seda igate pidi võtta. Ja, aga palju tuli kriitikat selle koha pealt, et see ei ole okei, et ta nii ütleb ja nagu kus on body positivity ja kõik see. Ja siis ma nägin ühte üli huvitava TikToki, kus üks tüdruk tõi nagu näite, et okei, et näitlejad kaotavad väga nagu tavapäraselt näiteks kaalu, et mingisse rolli sobida või ajavad ennast väga hullult vormi, et mingit rolli täita ja et nagu kui Kim Kardashian seda teeb, siis on kõik mingi Et see oli selline selle tüdruku arvamus. Ja ma ei tea, ma lihtsalt kuidagi tundsin huvi, et minu mõelest selle teema võiks tõstatada. Te võite vabalt anda kommentaardis või mulle eraldi kirjutades teada, mis teie sellest teemast arvate. Meil oli nagu pikk diskussioon sellel teemal enne salvestust ka ja ütleme nii, et ma arvan, et miks see on mulle südamelähedane, on natuke nagu sellepärast, et see olukord, et keegi tuntud teeb midagi ja siis teda süüdistatakse just nagu selle nurga alt, et sul on nii palju noori tüdrukuid, kes sind jälgivad ja teevad nüüd samamoodi. Okei, üldjoodes ma saan aru, ma saan, tegelikult, okei, ma lähen kohe enda mõtte juurde. Minu jaoks nagu võibolla on absurdne, et seda ühte näidet tuuakse nagu eraldi nii tugevalt välja, kui Kardashianid ei ole mitte kunagi realistlikud eeskujud olnud ja nüüd, kui nagu Kim tahtis seda kleiti kanda, sellepärast, et ta peab ju millegagi välja paistma, ta peab iga aasta mida kuuemat paremat tegema, siis tuuakse see eraldi välja kui nagu üli šokeeriv asi. Minu nagu mõtted seoses sellega ongi see, et Kardashianid on alati olnud entertainerid. Nad on siin, et meie meelt lahutada. Minu meelest vähemalt, et te võite anda teada, kui keegi teist ei nõustu, neil ei ole kunagi välja tulnud nagu realistlik eeskujuks olemine, sest nende elustiil on nii mitte realistlik enamike inimeste jaoks. Ja võibolla ka sellepärast ma ei näinud, et see oli otseselt, või no minu jaoks see, et ta seda tegi, et ta tõesti elas väga spetsiifilisel, ma ei tea, toitumiskaval režiimil 3 nädalat, et kleiti mahtuda. Minu jaoks see ei ole esiteks isegi mitte vale, sest iga inimene saab ise otsustada, kuidas tema soovib oma elu elada. Ja selle üle võib vaielda ka see, et ta selle niimoodi intervjus välja tõi, et oh my god, ma kukun varsti kokku, mul on kõht nii tühi, et kas see nagu oli õige või mitte. Aga me ütleme nii, et kui nad ei teeks iga mõnedaga mingid crazysid asju, aga me neid ei jälgiks ka. Ja minu jaoks võtta nagu sellist asja pähe, esiteks ei tundu nii nagu mõistlik idee ja ma lihtsalt olin üllatunud, et nii paljud inimesed hakkasid nagu sellest rääkima selle nurgalt, et ta on ju eeskujuks nii paljudele noortele.
ma ei tea, kellele Kim Kardashian eeskujuks on, ta on nii, nagu ta, minu, ma räägin, minu mõelest ta näge, mina ja näiteks jälgin teda kogu tema seda issand, juurakooli teekonda, ma vaatan nende showd, aga kõike sellepärast, et selle, sest see lahutab mu meelt, ma ei võta neid kui nagu võibolla otsesid eeskujusid täielikult, mingites aspektides kindlasti, aga mitte täielikult ja võibolla sellepärast see oli jah selline natukene konfliktne teema minu jaoks, nii et mind väga huvitab, mis te arvate, jätke enda nii-öelda, ingliskeeles on hea väljend, stance on the matter, et antke enda teemakohased arvamused algkommentaarides teada, võibolla me saame mingi väikse debatti sellest siin teha, mind väga, väga huvitaks, aga ma lihtsalt mõtlesin, et see vääriks mainimist ja igal juhul need kostüümid see aasta olid ka väga-väga ägedad. Lõpus faktike, ma sain, nagu me käisime Lauraga, nagu ma see episood mainisin, ka jaanuaris New Yorkis. Me käisime seal Met muuseumis ka ja nagu ma sõin seal ees hot dogi ja siis Laura oli mingi, oh my god, sa sööd nendel Meti treppidel hot dogi ja nagu ma sain kogu aeg aru, see on see muuseum, kus see pall toimub, ma sõin selle muuseum ees treppidel. Hot dogi, aga nagu ma ei saanud aru, et selle palli jaoks tehaksegi need õues olevad trepid nagu sisemuseks, siin ehitatakse seinad ümber. Miski pärast ma arvasin, et kui nagu Metgala toimub ja ma satun New Yorki, et ma võin seda sealt kõrvalt lihtsalt vaadata. Nagu ma ei olnud endale kunagi, ma ei olnud teadvustanud, et need on need samad trepid, kus nad alati kõnnivad. Ja alles nüüd ma tagant järgi sen aru ja see oli väga selline huvitav moment ja selline natuke ka nagu kuidas sa Maria varem aru ei saanud moment, aga igal juhul nüüd see hot dogi söömine seal Met muuseumi treppidel, see omas minu jaoks täiesti uue tähenduse. Nii et nii palju see kord udujutust. Also keegi teist kommenteeris või saatis mulle Instagramis sõnumi, et milles selline nimi udujut, et kas mitte udujut ei tähenda, kui sa nagu valetad, et kas udujutu ajamine ei tähenda seda, kui sa nii-öelda ajadki udujutu, mis ei ole tõsi. Ma ei olnud sellele varem niimoodi lähenenud, aga see annab mulle hea sellise viisi öelda, et kõik, mis me siin räägime, kõik on udujut, ühtegi asja, mis ma siin ütlen, ei tohiks otseselt võtta ja annab sellise väikse saladuse loori kogu asjale, nii et see oli lihtsalt huvitav tähelepanek, mis mul praegu pähe poppis. Ühesõnaga, aitäh teile, et te selle episoodi meiega täna veitsite. Tegime ka külalise intervjuosa veidikene pikemaks, nii et võite teada anda, kuidas meeldis, kas meeldis, kuigi ma olen suht kindel, et minu ja Liina vestlus täna oli lihtsalt nii huvitav, et kellele see ei saaks mitte meeldida. Igal juhul loodan, et te lahkusite siit episoodist elamusega, nii et olge tublid, püsige terved, kantke hoolt oma vaimse tervise eest, puhkage. Tundub, et mina pole seda ammu teinud. Puhake, kui teil seda vaja on. Mina näiteks see nädal lähen spaasse. Võibolla järgmine nädal saan teile jagada muljeid sel teemal, et valmistuda sellele järgnevaks eksamite nädalaks. Ja kui kellelgi teist on veel eksamit tulekul ülikoolis, siis jõudu sulle. Sa saad hakkama. Kui mina saan hakkama, saad ka sina hakkama. Ja jagame tulevastes episoodides enda mingeid muljeid tulemusi, mis iganes. Ühesõnaga, olge tublid ja kuuleme teiega juba järgmisel reedel.